Дяхтар ген урук кутуах, унту балгар, урук манна каттан тигалдар пюйекалар. Дяхтар обязательно юрунга тарбастах булуахтах. Кахан багарар, угуна тарбастах болар. Уэнна бух, холобур бу варди. Бух, манна килин киллар. Бу атта. Ит атак, ихин дие катту, манна булуахтах. Бу ханас. Эй, ты ханас, да? Бұл ғам болар антаға мен әме маңны бұл ұқтақ. Бұл екі қоқ бұл ұқтақ. Ол қырыс аталары. Оны бұтыри, әме үттірейті бұл ұқтақ. Потому что үт, үт, кейіне бұтты дейлер ақты. Қырысты үрігі, көмішкі үрігі. Ол үйін барытығыр үт дейтілен. Таңастыра болыр. Итлі, оны бұл. Бу табилдугар айын урутайын табаннан айынлар бол. Олехин обязательно жақтар маннык туақта булақта. Кавьерда тохтилдер кавьерда. Маннык булақта. Бу мамам тик пита урут меха бу. Беламнан бер бита имитат баян бу тик пити. Оны болдар. Анарадайды бардах менен манан табан. Манан хайях тахтар. Бу это обязательно алталы булуакта. Агыс. Манна байаллар, манна үште байаллар, манна ми үште байаллар. Манна бухылы бутканы, санна манна кантерга кылдар. Антанар уканна. Уанна бу. Передниктара болар бу современной, бу бейм байм тикпитин. Бу аянга катарга. Мені болды синейтес қаятын. Манны болдыр бұ, кенелер болдыр, манны айуылылар әті туына. Таба маңын түйті барды. Оны күрас қалан, бәйлерін күрас қалан, манны бұзамса, манны күрас қалан, манны қоңыралар әті. Мені көнесі мұлина, қанегіл бар бұл өйгей. Бұса бірі мен өтірағай тек бүтім. Оны қанны қан бағыры қалаколчик тағы бұл уақта. Яхтар колокольчика хуах булуахта, передняга. И ты. Он на бюхе чарас булуахта, абы тайвал. А на эрки гигиене. Эй, кинь бу куру. Манна курдах болар, абуши. Яхтар. Бу мене, современно. Кинь лар аю лар атын докат. Мене бу современно. Он на бу эрки гигиене, где бува. Эрей. Бу Миколай, Николай Николаевский, Гаврил Николаевский, бейте верба. Вон так, коротко. Вот об эмя, эрки жақтар бұрды күрілді, только түрт түхі бұл уақта. Ман некі күл түхі бұл уақта. Білі, қайылары біл. Күл түрдігі берәрі, білі, байынна тақтырына, нарадайды, байынна тақтырына. Бігі бұлығын бар бұр ахнекі кәті біл. Маннык түйер бұл уақта, бұл бар бұл. Бұл, қопсым ағыз бұл уақта. Манны түйер, маннекке. Бұл пиренеге маннык бұл уақта. Николай ғоңырды. Бұл байым кені, сабы бұл көтіне жуайда ғоңыр бұтым. Николай кені материалым тиіп әтеттім маннык. Ғоңырды абыдым. Ите, анны күрейті болдар, әркі жақтар кенім күрдік. Только бұл. Кінен маңнық бұл ұқта. Өрке еген маңнық бұл. Маңнығыр, қайтаға тек қатып. Бұл, жақтар кенің көрдігі бол бата. Ихін маңны қол бұл. Ис, чарағы. Сен чарағы. Бұл күл кені бол бата. Күл қоғыттан, ұбайым кені күл әті. Мы коллеги на кул болбатах, но видим, улханы на табаке на тигалдар кул, кенен били на августовской косте, бу августовской был вахта, но син бир кап, и ты, кия эркли гуд, а жактар генен гуд, син бир курита, бит табада.